Keboi pongmi ahemtun atum aphan nonpu anta PMAY angnin kelongdunde dolang. Center for Studies in Karbi Language and Culture pen pherangke amei kepha. Award T10 Summer Cricket Tournament 2024 kepathu along Manja Press Club kehaipo. Karbi Prime Time birta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-ik. Tangte pini Karbi Prime Time birta arju-ik tha. Bharat Sarkar pen kemangpon adontin ahemtun sitame poke ahem dolong rep nangji pu henlo. Bonta ke-ongdung Karbi arong keduk ang-ang pen aber BPL ahemtun atum ta sorkar pen kipi ahemso mate PMAY ahemso kelongdunde atum do-olang. Lake Amreng Constituency, Socheng Development Block keparlo Badong Ingti arong amekar Birik Engleng lapen Karik Beypi atum ahem. Ahemphu abang amek kachecharche lapen ano kangthong ajok pirthe kerengji aphan kachoklem kachodam ta penang an akesung pen chetong. An e-om kecholong ahut ta ajo kesangkhokji aphan adim aklong anta ningkok chere-e anpin. Bangso ahem alongsi alanglitum bang throksi arat kangting kathe-ang apor kachepachong abohalo pura ning kachepathe adimlo. Sorkar pen aningkanvang ta keboidet ahemtun atum aphan panongsi hemso kekim asai klembom. Bonta kopi koson apotlone alanglitum aphan ke nonpu arni anta tangponpelang. Kene Birik Engleng pu. Birik Engleng. Nangli men abang ke? Neli men abang ke Karik Beypi pu. Karik Beypi. Dak arong men ke? Dak arong men he. Kenelo arong arat edodun ke ha Ingti Kangbura Sanchong. Badong Ingti Kangbura. Badong Ingti Kangbura Sanchong. Oi, oi. Nanglitum ahem non kedo, kedo ra, kadokave kesung ke rat hek pronglo, seta sorkar pen kerap kipi ahem nanglitum longdundedet ma? Longdedetlo. Pipedetlo, cheraidetlo, itum ke khorot ta ave, thang ajat ta ason avedet apotlo. Document ta avedet apotlo. Document do do ta, chok choklo ma bang pangpu chok pu koklo. Oi, oi. Leledet lo, adap sita chehang amlo. Nanglitum voter ID ahui kedo ma? Do. Ante Aadhaar card? Aadhaar card ta do. Passbook kedo ave ta? Passbook an ave. Lahai avedetlo. Oi, oi. Longthedetlo itum ta. Oi, oi. Pinso amek ave alam ave pen lo kosi. Amari thekthedetlo. Tung abang ke ahem si dinghaklo, arpong ta cheparpongthedetlo. Anke kedo adim osomar bang, bang phli bang pho pensi dak chejok rap huplo. Kedo adim si avedetlo, chetereng. Chohang chohanglo seta bang nangpipedet rin par ante ke pulo jo, neli ta chohang nang thekthedetlo. Alam abang ke. Vote kejokdunbom bang? Vote jokbomlo. Karbi Language Board ahin pen satlang mesen pen kepachun aphuthak kachoro lapen ajahak alamvoi Longsing Teron pen kipipon abirta pherangke amei along pachinipo. Pherangke mate press meet pini kedo ke jasemet ke exam ke conduct aphuthak. Lasi exam padodedet pu penang atum kaningje jo do. Lasi bangso aphuthak apotsi exam ke conduct lo 13 pen 15 angbong. Lasi exam ketang pamelo, lapen non ke regular lo, lapen non ke exam ke conduct ji ke avelo. Lasi non ke up to date pusi pu nangpo. Lasi ladak penang an social media along nang ketok dolo, ason ason nangketok dolo, exam padode pini pu aphuthak seta laso exam kepadode re ke isi technical isi akesik sak dokoklo. Lasi labang ke seta itip ako dopo pu isi a-batch atum aphan form fill up ajap-etlo. Ako haladak isi, ako isi technical issue nangdokok amat ington dokok. Lasi halaso cherailo seta chingvai chingsai pen university authority atum pen chingvai chingsai pen amatsi election aphi le padonang pu. MP election aphi. Amatsi MP election aphi kepadonang pu chingvai-et aphi anke so aphrang abang ke ason ason nangtoklo, ason ason nangklanglo. mane aphi exam kedo ta lahai apot puke kali. Exam abangke timely pen halaso apot lasi dak correspondent dobom, lasi lalo, lasi kechengsi, lasi non exam nangketokdun, satlang nangkangnidun atum aphansi jasemet chorolo, athe almost 100% attendance. Mane nangpidunlap atenglo. Lasi ladak kachoro nangkok, kachoro ingtungdup abangke lahenlo. La-an a-confusion ke angbong. Mane exam aphuthak ason ason nangketokdun, ason ason laso kedo. Laso an pen sita nangkedodun pen exam aning nangchepathedun pen laso exam nangketokdun laso apotsi latum aphan choro nangkoklo. Ti pen lasi nahok sita lahai social media nani kedo thap pen abangke netum ke lahai ke ingnidunde. Athe lahai ke isi dignified university pinak, aman apeng thetan non ladak pusita. Lasi lalo, lasi non abangke la exam ta ahoklo, ingni ke ingniderlo, seta kadokave lasi keder ajoine neli ta ningduklo, lasi student atum aphan ta lasi ningduklo, diya chohanglo kededer apot seta neli det le kechokche pu abang neli ta chipu un-e lake. Athe neli ta chekrongkre, athe dak technical ajahak a-problem nangdo. Oh, seta ajan noi. La solve lo seta mo aphi ta labang avelo, non abang regular lo. Lapen isi kapaklar kangtung abangke ladak laso institute ke lake university puvoiphit ta self finance, lasi purely private pule pudet achoklo. Pudet kali lake private pinak. Lapen isi nangklanglo, council asor kecheng ahut nangrapdunlo, ningkan isi 5 lakhs nangpilo. Aphi nangpabatlo, 10 lakhs nangpilo. Aphi 15 ke non abangke nangpavedetlo, lata nangpipedetlo lake. Council pen ave. Totally ave non ta. Pining ta budget along ave. Lapen isi lahai office study materials aphan pura ningkan hini dolo, FS kelongpo seta physical payment longle. Cheque abang longledet. Lasi non puthot neli council authority atum aphan application ponsi budget along pining ta pavedet apot laso apotsi choningri damlo. Amatsi, oh, supplementary budget along ponpo, pama thap ponpo pulo chu padodedet. Kedo thap ponthuthedet. Seta puthot ne chupu damthulo, amatsi to next abangke nangthappi ponpo pu lasi ining thelo, council asor puthot nangcherap ponthupo pusi. Athe laso institute ke isi pudamlo pulote kerengji aphan akesiksak do. Kopi pulo ma, kecheng ako ke neli aphrang koson ma kaningje atengsi non ta la damlo. Student ke kecheng ako KLT pen KMT atum student latum kacharli admission doji. Mo latum tanglote student ke drastically it will come down. Ne laso ahormu abang aphrang pensi predict-et pu-etlo. Lumbajong constituency keparlo Disama number 2 pathuak lam along Winner Cricket Club Disama number 2 pen chepaterpi ponsi labangso Award T10 Summer Cricket Tournament Manja Press Club pen Manja KSA Head Branch angbongsi chedan pon. Lasonsi Jakhongpo niphai 15 arni porphai 3 arni kangsam Manja Press Club pen KSA Manja Head Branch angbongsi pathulo. Laso kepathu pon along Manja KSA Head Branch pen bat thengpon paprangsi over 10 pen run 94, 7 wicket dam pen target 95 run Manja Press Club aphan pilo. Aphi thu Manja Press Club pen over 7 an bat thengpon thusi run 97, 3 wicket an dam pen Manja Press Club atum chepahai pon thu. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Jakhongpo niphai 15 arni Diphu Medical College and Hospital along doctor atum asai kachiklem pamemedet pen ajok inut apran kedam nang pusi nelitum apherangke pen birta nangpale. Longnit Borjan asor Karlitang Roman Killing arta ningkan nerkep, Sarihajang School along ingdeng phli kacharlibom a-oso keso kacholonglok ajok Manja alongsi chelangdam. Manja alongsi kachelang ahut ke dengue akeso pusi angthek langlo. Lapen DMCH along ansi keso kachelangdamji aphan toithu. Lapen karlitang Roman Killing aphan kedamtang Jakhongpo niphai 14, porphai 6 apor malom DMCH along an vanlo. Lapen DMCH alongsi admit detlo. Bonta doctor atum asai kachiklem pameme mate kesung kepho atum doctor lapen nurse atum aphan abatai batai pachinidet aphi ta keso kelangdun kavedet ajok karlitang Roman Killing apor pe pen apran damjilo pusi karlitang Roman Killing asarpi lapen ahem asor atum pen pachinipo. Refer কৰিলে, ডিফু মেডিকেল কলেজত ৰাতি 8টাত পাইছে, কোনো ডক্টৰে ৰেছপন্স কৰা নাই, কোনো অহাই নাই। আমি লুংগিন মডেল ভিলেজৰ পৰা আহিছোঁ। মানে আপোনালোকৰ পেচেণ্টৰ কি হৈছিলে বেমাৰটো? পেচেণ্টটো কি হৈছিলে মানে ব্লাড কিবা কম বোলে বস্তুটো এনেকুৱা, আৰু মেইন হৈছে কি ডেংগু বুলি কৈছে। তাতে হেৰি কৰা সময়, টেষ্ট কৰা সময়। ক'ত ডেংগু বুলি ক'লে? এইটো আমাৰ মাঞ্জাবু, মানে পুদুন, ডেংগু ফে। মাঞ্জাতে কৈছে বোলে, মাঞ্জা PHC। এতিয়া পেচেণ্টজনৰ অৱস্থা কেনেকুৱা? পেচেণ্টৰ মানে শেষ আৰু। কালি আমি এই আমি মাঞ্জা PHCৰ পৰা লৈ আহিলোঁ ডিফু মেডিকেল কলেজত। ডক্টৰ ৰেছপন্স নকৰাৰ কাৰণে ল'ৰাজন ঢুকাই গ'ল। হয় ন? কি মানে মহিলা মানুহ আছিলে নেকি? নহয়, ল'ৰা। ল'ৰা। কিমান বয়সৰ আছিলে? মানে নিংকান কেলো 10 বছৰ। 10 বছৰ। কালি ৰাতিয়ে ঢুকাই গ'ল নেকি? তুমি ৰাতিপুৱাই মৰিছে, মৰাটো। আজি ৰাতিপুৱা? আজি ৰাতিপুৱা। আৰু ডক্টৰটো কোনো অহা নাই নেকি? ডক্টৰ যক তামাং বিত কোনো অহা নাই বোলে ডক্টৰ। ডক্টৰ এতিয়ালৈকে নাই অহা আৰু? চেলাইন টেলাইন একো দিব পৰা নাই নেকি? চেলাইন কি নেকি? চেলাইন পিতা। Saline pi anvelo ke api. Saline দিছে বোলে, তাৰপিছত? Kopi abiji ne lake subi cigarette ahut nangpichoklo, supen ke ingke. Chardak charbulo ingke. Biji eni, latrine dam ble ne dam latrine dampo pu ma ingke so kabi pen ingke. Achethe vangve joijoi, vangve joijoi ma vangvedetlo ingke. Akeso ke kopi akeso pu la ni nangthan ke? Akeso ke, doctor atum lo ke, dak ke nangthanthedetlo mate, aja akeso ta chininedetlo. Komantulo admit ke? Tuve ajo, ne 6-7 baje apor si dak. Ani kangsam he? Oh. Anke la emergency doctor ave ma? Ave. Oh, ave pu nangthan. Ave masi vang, masi vangve, nurse ta vangve, jat ta vangve. Konat pensi van aphrang lo, laso building si van aphrang ma, halaso building alongsi van aphrang lo? Hala first. First bang. Along bang lo. Hadak paklanglo, emergency along paklanglo. Anke hadak abang ke slip nangtokdunlo. Nangthan admit nangji pu chotlo. Admit nangji pulo, anke dak admit lo, dak ta admit pen ta nangkelang ta 2 ghonta aphi pensi vang, saline nangpi ta. Saline hong, biji hongni ne do, ilo anke la-an avelo, anke tuve an ajo ta keso ta inut ta nanglang abang avelo. Doctor aphan hanglo, emergency doctor do ma pu ta ave. Anke doctor ko-an apor lonte vangji ke pu 9 baji si vangji pu, anke so 9 baji ke vangji pu, der onglo lante la-an ke keso ke serious lo le pu amat emergency along ako damthulo, hadak doctor ham thulo, hadak atum ta nangdunde. Hadak atum ta netum akam kali lake. Hadak angsong angsong dovetlo pu. Anke hala patient abang serious lo he? Serious lo. Oh. Anke non thi-et aphisi kevangthu doctor abang. Thi-et aphisi vangthu. Thi-et pen anke nanglephitlo. Oh. Anke an emergency doctor aphan ta me hang-o pu ta vangve. Doctor ave pu thevalo atum ta. Oh. Nanglitum arong ke konatlo? Longnit. Borjan. Patient amen koson? Roman Killing. Roman Killing. Arta ko-an dopo? 10 bosor lo. Oh, school charlibom ma? Charlibom. Konat? Ingdeng charli ya? Ya, charli ke, arta le do seta, arta, ala arta avelang poi, class ke avelang he, class 4 seta. Borkhela pine, pine chepate kibu pine anta charlidun thekdun aoso ke. Konat school along lo? Ho, Sri Hojan hostel, hostel amen ba, koson ne chinine aoso ta nangthan, nangthan bom ta chini, identity card ta do he, do ke ta non ta thekthedetlo keso hudam. Nangli sopo iklo ma? Oh, kalai lo, neli sopo akibi lo. Akibisi. Kola non nelitum. Akibisi lo, anke kibisi lo la akleng lo, anke arloso osomar baithom, pinso osomar banghini, nonke inut vel he, nonke dam-ikjui lo mati. La nonke do ke, la pinso inut arloso bangthom, bangphli an vel lo ke. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.